Malɛ kɛ run waŋ, malɛ kɛ cäŋ dɛr, malɛ kɛ thiaŋ cä luny jɔw Division 20 biba, malɛ nɛy diaal kɔn te guiy gua̱a̱th ɛmɔ. Cä luny raar kɛ lɛr da̱ŋ rɛw ti buɔ̱m buɔ̱m ti go̱r wä jɛn bia kɛ ciak kɛ rɔ̱dun kɛɛl yɛn nɛy tin kɔn te guiy gua̱a̱th ɛmɛ. Cua rɔ ŋua̱a̱ŋ a kɛ jɛn cak rɔ lɔc kä social media, luny nɛy jɔw kɛ kɔn ji̱th kä nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ döör. Mi tëëkɛ mi cakɔ liŋ kä pɛth mi go̱o̱r wä ba liŋ a community bakɛ yi̱ŋ ba raar ci nɛy bi ŋɔ̱a̱ŋ kɔ jɛ lat ci nɛy mɛ wä bakɛ lät kä yɛ. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣɔn a ta̱a̱ kɛ message mi very important mi wëë kä Nuer community kä nɛy tin kɔn ba wä kä kɛ lɔŋ kɛ Mayom, wëë kä Mayom County. Wëë kä gaat gɛ kä Mayom County. Tëëkɛ message mɛ lɛ rɔɔdɛ na. Message dɛ mɛ rɛwdɛ mi wëë kä gaat Pul Wäär. Message dɛ mɛ dɔ̱ŋdiɛn wëë kä gaat Pul Wäär ciɛ lar ɛ jɛ nɛy tin kɔn ɛ kualɛ cɔl ɛ Lɔw Nuɛɛr wëë bia tekɛ liɛŋ kɛ mɛ lɛ rɔɔdɛ imuɔ̱ɔ̱n gan Pul Wäär. Rɔy nan bä to kɛ riet tin kɔn in latdä kɛ message in bɛ kä gan Mayom County tɛkɛ jɔw mi ci ben kä yɛn Jinubin kɔkiɛn ci yɛn tha̱a̱ŋ Nuɔr kɔn la liŋ kä Nuer.tv. Tɛkɛ mial lɛ rɔɔdɛ na kɛ piny kä mɛ lɛ rɔɔdɛ mɛ go̱o̱rɛ liɛŋ kä kɔn diaal la banɛ tëëdan pal piny. Ɣöö kumɛ wärä mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit tin diaal kɔn lätdɛ kɛ kui̱ do̱ran kɔn Nuäri. A cäŋ a ram kɛl mi jɛn tëë kui̱ nan tëë thi̱n mi tëë kɛ mi no̱o̱ŋ kɔn rɛy liɛth gɔaa banɛ ruac thi̱n. A ŋuɔt kä raandan kɛnɛ ni wä li̱th. A youth ti kɔn cɔal kɛ youth Mayom County ci commissioner dhɔaar mi cɔal kɛ Mayom County cɛ mobilization. Cɛ tuuni panɛ jɛ min dɔŋdiɛn. Cɛ tuuni panɛ jɛ min dɔŋdiɛn. Ala ɣöö jɛn kuɛ youth diaal kɔn cɔal kɛ youth ɛ Mayom kuɛ kɛ mobilize ala ɣöö jɛn ca kä rol. Ca kä moc kɛ mäc kä nöŋɛ kɛ kakini. Ca kä moc kɛ mäc kä nöŋɛ kɛ kakini. Kualɛ go̱r ɣöö ba yɛ la luɔt yɛn youth kɔn cɔal kɛ youth Mayom kɛ ɣöö riwdun ti ŋuan kɛn kui̱ yɛn mi la rɔɔdɛ. Lakin ba raar kɛ ɣöö lar ni yɛ läär ɣöö gua̱a̱th ɛnan naŋ kɛ yɛn thi̱n. Kä reason a ruɔl kɛ ni yɛ. Yɛn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ tɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kä Mayom County naŋ kɛ yɛ wi̱ni. Youth Mayom gua̱a̱th ɛnan naŋ kɛ thi̱n kä duɔl kɛ ni kɛ a commissioner dhɔaar mi cɔal kɛ Mayom County. Bul Maya. Min duɔlɛ ni naath yɛn gaat kɔn cɔal kɛ gaat Mayom. Bul duɔlɛ yɛ kɛ wä jɛn ca jiök ɛ wur mi cɔal kɛ Tut Kɛw Gatluak kɛnɛ a duut ɛ ɣöö ji̱n go̱r dey. Go̱r dey mi ba ka̱n mi ba ru kɛ bieyni kä ba moc kɛ mäc kɛ jɛn ba naŋ kui̱ yiëër. Mun ni ɣöö kɛ wur mi cɔal kɛ Ŋuɛn Min Cuiil kɛnɛ tɔ̱tɔ̱ tekɛ kɛ tet kä mi nan lɛ rɔɔdɛ kä yɛn gaat kɔn cɔal kɛ gaat Mayom County. Ci gaat ja̱a̱ni diaal ci manikiɛn kɛnɛ gua̱nikiɛn dho̱ri ja̱a̱ni diaal cikɛ lo̱k kɛ ba gaatkiɛn ba kɔn nyɔk kɛ mi nakä kɛ kui̱ yiëër. But ca dhɔr nan ka̱n gaat kɛ dap kɛ nany man. Tin kɔn in ca kulɛ jiɛ kɛ ɣöö do̱r nuɔ̱ɔ̱rä ka̱n gaat kɛ ka̱n kɛ te jiɛcni manikiɛn kɛ nany man. Kɛ nɛy thiŋ dap kä kɛ kɛ päth da̱ŋ jɔk kä bakɛ nyɔk kɛ ma dap kɛ ro̱l in tekɛ nɛy ti ŋuan ti ce̱tkɛ nyi̱i̱th. Nɛy ti ŋuan ti ciɛ kɛ muɔr muɔr. Ala ɣöö jɛn ca kulɛ jiäk kɛ ɣöö gaatkiɛn go̱rkɛ jɛ kɛn ɣöö kɛn bikɛ la billionaire kä bikɛ dɔ̱ŋ kä kumɛ min jiääk ɛnan ci pëël kɛ kui̱ gaatkiɛn. Thok duël in ca kulɛ jiääk tämɛ ɛn ɣöö jɛn bi nɛy tin kɔn cɔal kɛ gaat dhuaaran kä Nuer community. Ti la a ji̱ni ciɛ politician kɔn diaal. Thok duël in ca jiääk ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi naath bikɛ riäŋ. Kä bɛ nɛy diaal kɔn bɛ gaatkiɛn bɛ kɛ gɔ̱a̱r kä bɛ jiɛckiɛn kɔn bɛ kɛ jak kä bɛ kɛ rep forever. Ɛ thuk duëël buli. An gaat Mayom County ti kɔn i̱ cɔal kɛ gaat i̱ cieŋ kuayɛ respect kɛ yɛn ŋot yɛn kɛ lɔc nuääri. Kɛ ŋäc yɛn ɛ gɔaa ɣöö kɛn gaat Mayom ti kɔn ɛ te rɛɛl thilɛ mi la̱t kɛ kä yɛ kɛn lakin bä yɛ la duɔ̱ɔ̱r wec gua̱a̱r ɛ kɛn yɛn ɛ wä. Riet dee dan ɛ ca lar ɛ wur mi cɔal kɛ Ŋundɛ Nyiyiël ja pɛn guäthdɛ na. Ɛ ɣöö wa bi kään ɛ Bol mi ci duŋ gua̱n di̱i̱t lɛl i̱ di̱i̱n ëë dan cɛ bi lɛ cuɔ̱p bia ta̱a̱dɛ ku guic kɛ history nam ŋäc kɔn diaal ɛ kɔn nuääri. Ɛn tämɛ ci wur mi cɔal kɛ Bol Mayaŋ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Joseph Ŋuɛn Min Cuëël kɛ wur mi cɔal kɛ Tut Kɛw Gatluak kɛ Adut Salva Kiir Mayardit ci kɛn commissioner moc kɛ yio̱w. Ɛn ɣöö go̱o̱r dee gaat Mayom County min cia kɛ nɛn ci nɛy diaal kɛ nɛn kä social media. Ca kɛ cia kä social media kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba kɛ naŋ lɔw. Ci gaat ja̱a̱n i̱ buɔɔr rɔ̱diɛn ɣer cikɛ lo̱k. Ci gaat diaal tëë kɔn dee ca ka̱m raar kä thiec jiɛɛn i̱ gua̱n i̱ diaal ɛ kɔn dee thi̱n ca rɔ̱ kuëël cikɛ lo̱k. Ci gaat ja̱a̱n i̱ bar kɛ dhal cikɛ lo̱k. Ci gaat ja̱a̱n i̱ ŋɔɔk cikɛ lo̱k. Gaat tin kɔn i̱ ca lia̱a̱ ca nhɔɔk kɛn kä nhɔakɛ ɣöö ba la̱th li̱th in tämɛ. Tin ba naŋ ko̱r rɛy lɔɔkä. Tin bi wä li̱w kä gaat Mayom County. Tin ca kɔa wur mi cɔal kɛ Tut Kɛw Gatluak. Ci wur mi cɔal kɛ Joseph Ŋuɛn Min Cuëël cɛ cop mi nan. Kä yɛ kä Africa kɛ thaak ni thiaŋ ti kɔn cɛ lan kä Bentiu. Kä wa kɛ 2 day time. Cɛ cop kä Mayom. Yani ala ɣöö kɛ 2 day time bi gari bi wur mi cɔal kɛ Tut Kɛw Gatluak kɛnɛ Adut Salva Kiir bikɛ ben. Min ba bä guiyɛ kɛn nööŋ kɛ ni yio̱w tin ba ka̱m gaat tin cɔal kɛ gaat Mayom tin naŋ kɛ kui̱ kiɛɛr rɛy lɔɔkä naŋ kɛ mun lual. Wa gaat Mayom tin kɔn tin na̱k kɛ naath kɛn kä Abiemnɔm wa kɛn nööŋ gaat gua̱nikiɛn kɛ ɣöö ba kɔn na̱k kɛn. Ala ɣöö ci duundiɛn nan a lat kɛ kɛn kɛ ciö nuääri kɛ ɣöö ba nuääri ba kä thuuc cɛ pɛn guäthdɛ. Ca Mayom ŋa̱c ɣöö jɛn a tuŋ kɛɛl mi bum bi bä ŋa̱l cop kä bar kɛ dhal ca wi̱cdiɛn yuth. Ci Adut Salva Kiir Mayardit cɛ ŋu lɛl cɛ wä kä ca ŋa̱ŋ gaat nuääri diaal. Tin kɔn a nhɔakä mi̱eth ɛ kɛn ti te Tut Kɛw Gatluak rɛydiɛn, te Joseph Ŋuɛn Min Tui̱ rɛydiɛn, te wur mi cɔal kɛ ŋa̱t kä Bol Mayaŋ te rɛydiɛn. So ɛn te mɛ kɛl kɛl gaat Mayom tin kɔn tin kua manikiɛ lɛ gaŋ kä la wee kɛ ɣöö jɛn ba yak nuääri woc ɛ kɛn ro̱l ja̱a̱ni. Jɛn ca kä kɔa jiɔni yɛ ca yɛ thany rɛy bɔw lieth. Kɛ ɣöö cia bä wä luny jɔw yɛn gaat Mayom ca yɛ thany rɛy bɔw lieth ɛ wur mi cɔal kɛ Bol Mayaŋ kɛ wur mi cɔal kɛ Joseph Ŋuɛn Min Tui̱l kɛ Tut Kɛw Gatluak kɛ luɔmdiɛn ɛ Adut Salva Kiir Mayardit kɛ ɣöö Adut duay kɛ jɛ kɔam kɛ jɛ kɛn ɛ gaari. Mi kui̱ yɛn ɛ ba lar yɛ today. So lat ni yɛ mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ ɣöö nɔmɔ jɛn a cir a jɛn plan ni te thi̱n ɛ nɔmɔ mi la rɔɔdɛ kɛɛliw wec gua̱a̱r mi kuɛ wä liŋ kä cia liŋ cä kui̱dɛ thuŋ lat ŋän nyɛ di la. Yɛn gaat Mayom County jiön yɛ ca yɛ lɔp kɛ ɣa̱lɛ mi ka̱n mac dee ka̱n riɔw kɛn la thaarɛ. Naŋ kɛ yɛ mun lual kä cia bi luny jɔw, I swear to God. Cia bi luny jɔw bia wä riaw cie tiɛ kɔn ɛ ci kɔn wä wal mec tɛ ca naŋ ɛ wur mi cɔal kɛ Makal Kuɔl. Ba bia wä riaw ciek kɛ min cɔal kɛ Makal Kuɔl la bun an raw kɛn tämɛ kä Mayom County. Mi lar kɛ wee jɛn puɔ̱nydɛ wä naath tɛ kɛ mi cɔal kɛ i̱ kuec kɛ gua̱th nan wä kɛ thi̱n gaat diaal kɔn nɛn in a wur gaatkiɛn kɔar ikiɛn cikɛ bi luny jɔw. Lar ni yɛ lar wec gua̱a̱r ɣöö jɛn gua̱a̱r naŋ kɛ yɛ thi̱n. Yɛn gaat Mayom County la yɛn a guic ba raar kä nhökdun kɛ ɣöö ŋänä ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö gua̱a̱r naŋ yɛ thi̱n. Ba yɛ wä kɛɛl ciek kɛ ŋa̱t kä ca yɛ bɛ päl a gaat go̱o̱rikun. Kɛ ɣöö ca go̱o̱ri ba do̱ran ba thuk ɛ cam jiɛc kɔn. Mi wä yɛn wä yɛn gaat nä, gaat muɔɔrikun ti thɔŋ mi ca yɛ bi nhök ɣöö näk yɛn gaat. An cikɛ kɛn yɛn nɛy ti kɔn bia mun lual wä nyɔk kɛ riet, cia bi wä nyɔk kɛ riet. Cia bi nyɔk kɛ riet. Jɛn an lar yɛ mi ciek kɛ ɣöö kä lar ni Mayom County la nyaadun mi cia dap. Lar ni yɛ lär. Frankly ɣöö min jiök kɛn yɛ ɣöö ba yɛ moc kɛ mäc, kä ba yɛ moc kɛ ka̱käni, kɛ yɛn dee Salva Kiir Mayardit, kɛnɛ nyaadɛ ni Adut. Ti lo̱k kɛ jɛ kɛn ko̱ dhɔr mi cɔal kɛ Mayom County tämɛ kä Bentiu kä Unity State. Ci kɛn ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö a dhɔr kɛl. Mëë ca la dee Mayom go̱r kɛn ɛ ɣöö kɛn gaat tëë kɔn tëë ci wä cäŋ ɛ dan ca Abiemnɔm ca wä clean ɛ kɛn mäni commissioner dɛ. Ala ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi ba col ɛ gaat Mayom kɛ ɣöö ɛn kumɛ Salva Kiir Mayardit bumɛ kɛ gaat Mayom. Ca jɛ go̱r ɛ kɛn ɛ ɣöö kɛn gaat tin bar bar kɔn ɛ mat kɛ bär kɛn ɛ dhok. Kɛ jiɛc ti di̱t ca jɛ go̱r ɛ ɣöö ba kɛ luth ɛ Salva Kiir Mayardit. Ɣöö jɛn derɛ jɔɔc ɛ ɣöö jɛn ɛ tribalism ɛmɛ lätdɛ. But ɛ pɛl kɛ politic jiɔni yɛ wec gua̱a̱r ca yɛ kɛl. Jɛn ɛ la̱r yɛn ɛ thilɛ mɛ dɔ̱diɛn mɛ la̱r yɛ. Wi̱i̱ kuɛ a wä naŋ kɛ rɔ kɛl kä ciɛ naŋ rɔ kɛl ci nyandɛ wä thuŋ la̱r yɛ. Ca la̱r yɛ la nyi mɔɔrun ba raar la nyi mɔɔrun mɛ la̱r ni yɛ thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛɛliw. Ciɛ jɛn. La̱r ni yɛ mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛɛliw ɛn ɣöö jɛn run mi kuɛ a pɛn rɛy bärmiɛl ɛnan ca tɛt ɛ nya a dut kɛnɛ gua̱n ciɛ lan bi liɛŋ lɛ go̱r nɔ nyɛ di̱t ɛ cɛ yɛ la̱r thuɔ̱ɔ̱. So nɔmɔ jɛn plan kɛɛliw yɛn ciɛ maari ni ciɛ nyan Nuäär diaal tin kɔn guic yɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ jɛn plan nɔmɔ wur mi cual kɛ Ŋuɛn Meny Tui̱ right now jɛ a dhɔr mi cual kɛ Mayom County. Ya kä Mayom mi yɛn a kac mi rɛ telephone kun kan bia yɔt kä. Yua̱t ɛ jɛ kä gat Meny Tui̱ jɛ a wen jɛ a kä Mayom mi wec jɛ kä Mayom ɛ leŋu. Ɛ ɣöö ci gaat mi̱eer. Ci gaat Mayom na jiö nɛnɛ kä kɔn Mayani ilɛ nhɔk lɔ̱ŋ nɛnɛ ma ɣɛ Ŋuɛn. Ko Ŋuɛn bä jɛn dee dee mi naan ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa wä min cual kɛ tɛr cuɔ̱ŋ ɛ dee Ŋuɛn. Ŋa mi kui̱cɛ kä kɔr rɛy muɔ̱ɔ̱ndan ɛ dee dee. Jɛn kɛ ɣöö ŋäc jɛ lo̱k Mayom ɛ kɛ ɣöö gaat Mayom ca Ŋuɛn bä lo̱n däär rɛɛdan mëë ci lia̱a̱diɛn mëë ci di̱t. Ci kɛn Ŋuɛn bä lo̱. Ɛn tämɛ min cɛ gaat Mayom ruk kɛ ŋa̱r ci gaat Mayom dee mi̱eer lar kɛn ɛ kä naŋ yɛn in ɛ moc kɛn yɛ kɛ ka̱k ni kɛ ɣöö bia te wan ɛ kac. Thilɛ gua̱a̱m mi te yɛn thi̱n naŋ kä di yɛ muul lual ba yɛ wä kɛl. A wa bi kään ni buɔl mi yi duŋ gua̱n di̱t. Bi kään ni buɔl mi ci duŋ gua̱n di̱t lɛl i̱di. Okay. Cä thuɔ̱k kɛ ruac kɛ dunun yɛn gaat Buli a jɛn a lar yɛn nɔmɔ. Ku a bɛ raar lɛ wee bɛ kän ciɛ liŋ kɔ yɛn ciɛ ŋa la liɛŋɛ. La yɛn a wä no̱o̱ni ciöt mi a buɔl kɛ bi wä di̱t ni buul kä yɛ. Ciɛ la go̱rɛ wee bia ŋa̱c gɔaa wee tiek kɛ ni yɛ. Kɔn dɔ̱ŋ na ti ri nhɔk nɛ yɛ ko̱ŋ nɛ yɛ gɔaa wee yɛn. Kɔakɛ ni yɛn tin diaal kɔn ti rɛ cieŋ. Thilɛ mɛ ka̱m kɛ yɛ kɛn di̱t ja̱a̱cni kɔn thilɛ mɛ ka̱m yɛ kɛn. Ɛ tɛmɛ la wä mi yɛn ɛ kac bia cu ŋa̱c gɔaa wä ŋän. Ta̱a̱ni kä UK ca dee ŋa̱c wä ci Ŋuɛn wä kä ŋa̱c kä cɛ wä kä Mayom. Ca dee ŋa̱c. Merɛ jɛ kɔn pua̱a̱ŋ kɛ Ŋuɛn wä ja wen ɛ Ŋuɛn. Ja kä Mayom ɛ tɛmɛ. Kä bik a dut mi wä pa̱k run kɛn a tut. Mi wä pa̱k run kɛn a tut ɛ cikɛ cup. Kä yɛ. Kä bikɛ wä muɔlä. So jɛn lar yɛn mi dɔŋ diɛn ɛ mi wiɛ kä Lɔw Nuɛɛr lar yɛ lär ɛ ɣöö. Kɛɛl kɛ gaat Pol Wäär ti kɔn ɛ ca rɛ gɛy gi̱i̱n palä gaat Pol Wäär Makuac. Tin kɔn ɛ naŋ kɛ na kɛn kɛ niɛr kɛ wur mi cɔal kɛ Makuac Tut. Kɛnɛ da̱k kuëth ci Kuoth diɛn ni cäŋ ɛ ca Makuac ca moc kɛ yio̱w ɛ nyimaari nyɛ Wulaŋ. Ko nyimaari nyɛ Wulaŋ ɛ jɛn ɛ ci thok na rop dhɔr mi cɔal kɛ dhɔr gan Pol Wäär cɛ thok diɛn rop. Cɛ rop, cɛ rop, cɛ rop, cɛ ri kɛ tuey, cɛ dɛr nɛ. Ɛ nyɛ Wulaŋ nɔmɔ. My dear sister, nyɛ Wulaŋ ca nyɛ jɛn lät jɛ. So cɛ thok Makuac cɛ rop kɛ dɔlɔr ci Makuac guic yɛ luit. Makuac. Kɛnɛ wur mi cɔal kɛ da̱k kuëni cäŋ ɛ ca dɔlɔr thɛr pa̱ käp ɛ kɛn. Ci Kuoth diɛn cɛ pi̱i̱r cɛ luɔ̱c ni ro̱l jɔɔkni. Ciɛ jɛn. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ guɛc kɛn pua̱nykiɛn kɛ tuacnikiɛn cikɛ duɔth ɛ go̱c kɛ tuacnikiɛn. Yɛn gaat Pol Wäär tin kɔn kulɛ te kɛɛl kɛ Makuac kä lar Makuac jɛ ŋära dun kɛ ɣöö jɛn Makuac puc känɛ na yuan mac. Cɛ ciɛ mani diaal ɛ kä gɛy guam te thi̱n ɛ dee mɛni kɛ duac nhial cäŋ ɛ dan cua wee ci dee nyiny kɛ na kä Ayöt. Thilɛ dee dee mi nyiny na yɛn ɔm duŋ tin ŋäcnɛ pɛl ɛ kɛɛliw. Mɛm bä kulɛ lar ɛ jɛ nɛn. Ɛn te mɛn dee inan kulɛ te rɛy dhuaar mi cieŋ dhɔr mi cɔal kä Ayöt ɛ dan. Ala wur dhɔr, wec wur mi cɔal kɛ kuäär mi di̱t mi cɔal i̱ Elijah Wantɔk. Wec mi tekɛ wuni ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m. La wecdiɛn kä gaat dieu tin la kua̱r in di̱t. Wec in an ŋa̱c kɛ ni ji̱ kɛ diaal in ti tekɛ history kä Nuääri. Ala wä ka jiɛc nɛn te mɛ wa dam naŋ kɛ dam rɛy lɔkä kɛn yet ca jal anɛ ma bo̱o̱r. Yɛn gaat Pol Wäär kualɛ la̱r i̱ yɛ lär i̱ ɣöö yɛn ɛ yɛn diaal kɔn i̱ ciɛɛr ɛ gɛɛk gekä. Mi lot yɛn i̱ jɛ puc. A lot yɛn i̱ jɛ puc ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Ɣɔr yɛn ciɛ mɔɔr ikun duŋdɛ ɣöö thiɛr yɛn guwɛ. Cuarɛ tɔrɔ lɛ jakä bäkɛ. A jɔc ɛ ɣöö yɛn pua̱nykun i̱ ca tiam ni yɛ ko̱m ɣɔc ɛ wä tiam bi gaat dinä yɛ wä luäk. Kä mi wee wä kään ɛ bia mi cië mɛ wal jɔm inyɔl ɛn i̱ gaat Pol Wäär. Ŋäc yɛn ɛn jiɔam ɛ put ɛ bɛ yɛn diaal wä bap. Kɔ ba ŋa̱c ɛ ɣöö kɛ yɛn ja̱a̱ŋ. Lar ni yɛ thuɔɔ. Ba ŋa̱c ɛ ɣöö kɛ yɛn ja̱a̱ŋ mäni ram ɛ ci rɔɔdɛ kɔanä. Ba ŋa̱c ɛ ɣöö ja̱a̱ŋ. Yɛn gaat Pol Wäär dieu liɛŋɛ jɛ gɔaa nɛmɛ lar yɛ mɛ wec guäär. Ɛn tämɛ ca wen damɛ diɛn ɛ ca ka̱a̱c raar ciɛ bɛ kulɛ ka̱a̱c raar bat ŋotdɛ. Ŋotdɛ la ɣöö ka̱n ɛn ŋa̱c ɛ gɔaa. Ɛ gumut kɛɛl i̱ ca ka̱a̱c raar. Ɛ rɛw ɛ kään ɛ ka̱a̱c raar. Mi luni ɣöö rɛw kɛ kɛn ɛ kɔn ɛ dɔ̱ŋ. Bi thokdiɛn bɛ la thuɔ̱k. Ka̱a̱c kɛ raar la ɣöö jɛn muɔc kɛ na kɛ damɛ kɛn ni naŋ kɛ damɛ naŋ jɛ kän. Wa ji̱ wät kɛn ɛ ŋa̱t kä wa kɛ luäk. So ruac ɛmɔ rɛw ti̱ti̱ kɛn kɔn nɔŋ raar ɛ kɛn ŋa̱c jɛ tämɛ wä der kɛ yɛn jɛ Africa. Ɛ wä der kä yɛ lɔŋ, but ram mi ciɛ jiɛ kuɛ cia kärɔɔd kɛɛl ti ri lar yɛ ri kɛn thuɔɔkiɛn. Bia kɔ jiɛ muɔlä kɛnɛ run. Gaat Pol Wäär dieu jiɔni yɛ ɣöö mi lot yɛ ri jiɛ puc rɛy gɔaa ti kɔn ciɛ rɛy nyɔaar ti kɔn. Wuni wiaa thi̱n tɔ̱ yɛ ɣɛkä. Mi wee yɛ wä tiam ba yɛ lor, ba yɛ lor ɛ bo̱o̱th thok kɛɛl, bo̱o̱th thok kɛɛl ja dup in gua̱a̱r na. Bo̱o̱th thok kɛɛl ja cäm ba yɛ lor. Bo̱o̱th thok kɛɛl ba yɛ lor. Te yɛn kɛɛl kɛ gal guurun mi gɔaa lɔŋ bo̱o̱th thok kɛɛl nan mi te ni ɛn dhɔr nan kualɛ cɔl pal luɔny. A wen ni kä ŋa̱t kä te yɛn kɛɛl kɛ gal guurun mi wee mi kän yɛn ɛnɛn bɛ yɛ lor. Mi bo̱o̱th thok kɛɛl yɛ lor. Kä ma biakä nyɔk päl ben a gaat Pol Wäär a wuɔrä mɛ ba tok kɛn ɔ. Bakɛ wur kɔɔr yɛn a gɔaa Division 20 bɛ wur kɔɔr yɛn kä bɛ yɛn näk kɛ näk mɛ kän yɛn a nɛn. Mani yɛn ba yɛn näk kɛɛl kɛ kɛ. Ala turɛ mɛ put bɛ yɛ bap. So jiɔn yɛ ta̱y jɛn a kä jɛ ruac na lar yɛn ama ɣöö ci wur mi cɔal kɛ Bol Mayaŋ. Cɛ gaat buli diaal cɛ kɛ kɔ mi nɛ yɛn kɛ jäl kɛ kɛ mäc i̱ tɛk kɛ tɛk cuɔ̱ŋ kuec kɛ guam wɛth thi̱n ca kui̱ni guam wɛth thi̱n. Naŋ ni kɛ ba kɛ wä liay. Ayo. Ci man ti kɔn man buli ti kɔn ci ku thuŋ ria̱a̱r ciɛ mar cia ku thuŋ dɔɔ bak la man jɔwni. A raan cɔwdɛ ciöwdɛ yɛn ciöt kä a lär a thuɔ̱k. Kɛ gua̱n naŋ kä thi̱n ɛmɛ bar ja̱a̱ŋ rɔ̱diɛn kɛ kɛ wee cikɛ wee thi̱n gua̱n nään. Min dual kɛ kɛ ja̱a̱ŋ ya nɛn mi lual. Kä gaat buli kɔn tëë ca naŋ wal mey. Ŋa yɛn ɛ gɔaa kän kɛ luny jɔw ci do̱ran tuun. Tuk duël muk wä mi a thuɔ̱k kɛnɛ. Ɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Tut Kɛw Gatluak. Kɛ ŋuɛn min cuil ɛ min cuil ɛ duɔr yɛ raan ɛ nuɔr mi thuɔ̱k kui̱. I̱ ŋuɛn min cuil. Kɛ Tut Kɛw Gatluak mani mëë. Ciɛ cɔal i̱ mɔni mëë. Ɛ tɔr kɛ nuɔr i̱ puc. Tut Kɛw Gatluak mɔni mëë kɛ min cuil. A ciɛ mari. Yɛn dieel buli cuarɛ jakä ba yɛ thuu ja̱a̱ŋ buli. Jɛ lar yɛn ɔm ciɛ mari. So ti̱ti̱ kɛn kɔn ɛ bɛŋ ɛ raar bä rɔɔdɛ ga̱a̱r raar tämɛ pi̱th kä yɛn diaal ɛn i̱ diaal guiy yɛn ɛ tɔ̱. Ŋot i̱ thiel mi wee tekɛ mi wa̱a̱ nyɔk kɛ li̱eŋ ba bä raar. Cuarɛ ŋɔaŋ kɛ ni Division 20 lar ni yɛ te kɔn tiek kɛ yɛ. Pi̱th kä yɛn diaal kä ma yɛn diaal päär. Bye for now.